toutes et à tous mes très chers abonnés, j'espère que vous allez toutes et tous très bien. En tant que fan de Naruto, évidemment, je collectionne des figurines, je regarde l'anime, etc. Et aujourd'hui, unboxing d'une statue, mais pas n'importe laquelle, vous allez découvrir ça dans la vidéo. Et au passage, je suis un peu un citron, je préfère vous le dire au début de vidéo, comme ça vous savez, vous n'allez pas me le dire dans les commentaires. Bref, j'ai sauvé une fille qui se faisait agresser par un gars, le gars s'est tabassé, le mec il m'en a mis une, donc je suis un peu citron. Voilà, fin de la vidéo. Enfin, fin de la parenthèse, parce que sinon c'est un peu contre une vidéo pour 30 secondes. Bref, je vous laisse là-dessus, on démarre pour l'unboxing. A tout à l'heure, et bonne vidéo. Voilà, comme vous pouvez le voir déjà, avec toutes les pièces qu'il y a, on peut quand même se rendre compte un petit peu de la taille. Hein. On va commencer à la monter tout doucement pour essayer de... Bon, c'est un peu compliqué à monter, je ne vais pas vous le cacher. Bon, mais voilà, du coup, je vous explique pas comment c'est galère à mettre, parce que clairement, si on n'a pas une photo déjà montée, parce que bien évidemment, faire une statue c'est bien, faire le plan c'est encore mieux, sauf que ils n'ont pas fait le plan. Voilà, va savoir pourquoi. Du coup, on est un peu en PLS, on est là, on se dit bon, je fais comment? Voilà, du coup, c'est compliqué à s'embriquer. Mais vu qu'il y avait des gens qui l'avaient déjà monté, j'ai pris une photo, j'ai regardé un petit peu. C'est beaucoup plus facile avec une photo. Parce que déjà, là, le bras, il pourrait aller à l'arrière, il pourrait aller à l'avant. C'est vraiment un casse-tête. Mais quand on trouve le bon sens, ça s'embrique parfaitement. Bon, on fait à chaque fois des petites coupures comme ça vous avez la possibilité de voir. Parce qu'il faut à chaque fois prendre la pièce. Sinon, la vidéo durait 7 jours. Enfin, si vous voulez une vidéo de 7 jours, c'est possible, hein, mais bon. Bon, sur ce, coupure. Nickel. Je vais regarder au préalable un petit peu qu'est-ce qu'il y a et où, parce que sinon on en a pour 3 jours. Nickel. So, where is the next? Je pense que c'est celle-là. Voilà, on a réussi à la mettre. On va continuer sur la lancée incroyable. Oui, je le trouve. Voilà. Nickel. Sixième. Sixième album. Voilà. Voilà. Yes. Yes. Ben, yes, du coup. Hop. Perfect. Plus que 2. Et puis nous passerons à Naruto. Ouais. Ok. Ben... Ok.
D'après moi, c'est pas hyper logique qu'elle tienne, mais si elle veut tenir, bah, ça va être cool. D'abord faire ça. Mettre celle-là. C'est bon. Et du coup. Et voilà. Là vous pouvez voir la taille de la statue. Quand même incroyable quoi. Donc, franchement, elle est incroyable. Bon, passez au plus intéressant bien sûr. Du premier coup. Et alors là, normalement, bam, et bam. Et voilà. Alors il y a pas mal de critiques qui ont été faites sur la statue, comme quoi Naruto il avait pas les boules qu'il doit avoir derrière lui. En même temps, je trouve pas ça super dérangeant. Et de plus, bon, ça aurait été un peu dégueulasse s'il y aurait eu. On aurait pu lui attacher dans le dos. Et ça aurait été un peu dégueulasse parce qu'à chaque fois il y aurait eu le petit cercle en plastique transparent. Donc, franchement, ça aurait été à moitié bien. Après, ce qui est un peu chiant, c'est qu'il n'y a pas de tête changeable. Ils auraient pu éventuellement en faire une, mais bon. Voilà, là vous voyez pleinement la taille de la statue qui. Très clairement, est absolument énorme. Voilà, bah, n'hésitez pas à me dire ce que vous en pensez dans les commentaires. Moi, personnellement, c'est une statue que j'adore. Elle est limitée à 200 exemplaires au monde. Celle-ci, c'est la 73e. Bah, franchement, quand on sait que presque toutes sont aux États-Unis ou en Asie, bah, ça fait plaisir d'en avoir une. J'espère que la vidéo vous aura plu. Si c'est le cas, bah, n'hésitez pas à vous abonner, à me dire quel autre opening vous voudriez que je fasse de résine. Bon, comme ça coûte un peu cher, si vous voulez me financer, m'en offrir une pour que je la déballe avec vous, pas de problème, moi ça ne me dérange pas. Hein, voilà, elle va rejoindre ma collection. Si vous voulez, j'ai aussi Naruto Jiraiya Dofubito Studio. Si vous voulez, je vous en ferai une petite vidéo de présentation, pas unboxing parce que je l'ai déjà faite. Mais voilà, si jamais ça vous dit. Sur ce, passez une bonne soirée, une bonne journée. Si tu es dans ta piscine, va te pisciner. Du coup. Et voilà, je vous souhaite une bonne journée, soirée. Je l'ai dit, c'est pas grave. Ciao! I don't understand this. You're changing, I can't stand it. My heart can't take this damage, and the way I feel can't stand it.